burya icyo Imana itwifuza ko iragomba ko tuyubaha. Usomye aha mu gusubira mu byagezwe 29 hari mu gihe Mose yari kaributsa Abisirayeli byagezwe 10 ati cyompa mugahorana bene uwo mutima ubatera kunyubaha no kwama bitondera ibyagezwe byanje byose kugira ngo bamererwe neza bona urubyaro rwabo ibihe byose. Haleluya. Kubaha Imana bizotuma tumererwa neza hamwe n'abazodukomokako. Kubaha Imana kwawe ubu uri gutegurira karera abana wavyaye bari inyuma yawe, tuzomererwa neza twebwe ubwacu, ariko n'abazodukomokako bazomererwa neza nitwubaha Imana. Haleluya. Burya mufise umuryango mukabona mwese uko mwubakanye muriko muragenda mwubaha Imana, mugira ivyizigiro n'abazobakomoka ko bizoteba ariko bizoshika. Haleluya. Hari igihe usanga muri twebwe turi hano hariho abakijijwe kubera hariho abasokuru bari barakijijwe, ugasanga igenerasiyo ya kangahe twebwe turaje turashikiriwe. Najewe nibaza ngo nije nakijijwe hafi mu muryango, ariko nagiye gusanga nyokuru avyara papa yapfuye avuye gukizwa, avuye kwakira Yesu. Yarashaje kandi yaramaze iminsi agwaye, ngo yumva afise inyota yo kuja gusenga, arondera ahantu hari ishengero ry'abaporoti. Aragenda mu gatondo bukebuke asanga barasohotse neza kubera yasoboka, asanga barasohotse. Asanze basohotse nyokuru ararira ngo basi kumwe kwa Yakobo ngo nta n'umuhezagiro jewe usigaye wiwanje, ngo umupasitori ari hehe. Baramuronderera umupasitori, acaramubwira amajambo y'Imana, acarakira Yesu. Nta namwe yari bwigere yinjira mu ishengero ry'abaporoti, acarakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ngo nyokuru acataha nezerewe, acarasoboka ashika muhira saa 12, acaja mu gitanda, bararindira ko avyuka mu gatondo, baramubura. Acapfira muri Yesu ko nyene. Nubwo yagize iyo nyota ku kanyuma, karaje nanje karandomako, kandomyeko nanje ndadomeka abandi, none bariko barakizwa. Kandi kubaha Imana kwanje n'umugisha ku bw'abana banje. Haleluya. Nzomererwa neza, ariko n'abankomokako bazomererwa neza. Aha iyo ndiko ndasenga ndavuga ni nabuzukuru Mana, nabuzukuruza nabo nyene bazomererwe neza kubwo kubaha Imana kwanje. Rero kubaha Imana kugume muri wewe. Icyo Imana ikugomba ko iragomba ko ko wokwamana umutima wo kubaha Imana, wo kuyubaha uko bukeye uko bwije, wame wubaha Imana.